Azul fell-awen, ass-agi uɣaleɣ-d ar ɣur-wen rapidement kan, i wakken ad wen-d-iniɣ belli ma yella tebɣam ad txedmem le stock, umeẓẓuɣ n yilef tura d lawan-is. Atnan tura tebɣam ad t-id-tekksem akka di lexla, neɣ tebɣam ad t-id-taɣem, d lawan-is, donc profitit, essayez de l'acquérir, akkagi, dɣa akka meqqer mliḥ yifer-is. Alors, donc, amek ara txedmem, bon, tzemrem ad teswem directement akkagi d la tisane. Am akken daɣen tzemrem ad txedmem i uɣrum, hein, tgem aɣrum s yis. En même temps, ma yella tebɣam ad tjemɛem di lehna Rebbi i uẓɣal-agi, c'est le moment. Donc, ad teṭṭfem akkagi, ad tneqqim akken yelha, ad yirid akken yelha. Ad tfesrem deg umkan deg ulac iṭij, hein, ad tjemɛem, u ad tessexdamem dans les tisanes pendant toute l'année. Ma yella win yebɣan ad iẓer belli d acu yakk umi yelha umeẓẓuɣ n yilef-agi, yeččuren d les pouvoirs et les vertus thérapeutiques, ruḥet ad truḥem ar profil-inu, allez ɣer-ak, ad tafem irkelli les vidéos d-xedmeɣ fell-as aseggas iɛeddan. Tanemmirt-nwen, ugad yuẓamen, a wen-iniɣ ṣaḥḥa fṭur-nwen. Ar tikkelt nniḍen.